Woi! Rumah Belanda, rumah Nyonya. Gua jatuh nggak jauh dari pohonnya. Mirip kan? Ya. Woi penonton! Woi! Rumah Belanda, rumah Nyonya. Di belakang rumah ada kandang. Cakep. Emang gua jatuh nggak jauh dari pohonnya, tapi yang ini ketendang. Masuk ke jurang, Bang. Iya, nyungsep. Udah keluar lagi nih begini model ini, kayak durian jatuh. Udah. Di sini tempat syuting. Urusan rumah tangga, urusin di rumah. Bapak, ceritanya bapak, ceritanya bapak. Combro angus. Kalau mau jajan, jajan dah. Aneh kasih gratis. Tapi ente berhenti panggil-panggil nama aneh papa. Asik. Makasih papa. Cang, tolong ambilin dong. Aku mau jajan yang itu, yang itu, yang itu. Ambil sendirilah situ. Papa, oh, papa, udah. Jangan beta main dong. Empeng aja, empeng nih, dia tuh, toko saya jajan tuh. Nah, enak kan juga empeng awet.